Nyob zoo na, hnub no ces kuv tus txiv tsev tuaj luaj cov teb no na, tuaj luaj cov teb no ces uas kuv luaj luaj txog tom ub ntug teb fab fab tod ces kuv pom ib xub muv toj nqeeb tom no yom, ces kuv tus txiv tsev yeej muab noj na ne. Saib kuv tus txiv tsev muab saib nws zoo li cas na. Teb ntawm no ces uas ntev tas no tsis tuaj luaj teb txiv ces uas txiv fab fab tas thiab, rov qab tuaj luaj ces muv kiag saib puas muaj zib. Nyob tom tsob tooj ntxhi loj loj tod. Lawv cov qab no kuv mus muab xub muv saib nws muab los zoo li cas thiab saib nws puas muaj zib na. Ib xub dub nciab, dub nciab mus tso thiab, tsis pom os. Pom tag twb luaj tsob tauj ko haj pom no mos. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev nws luaj tsob tauj rau mam muab tias xub muv nws nyob rau tom hauv no na. Koj muab tsuj rau qhov taw koj mam luaj, koj luaj koj cab tsi. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev yuav muab tsob tauj hov txiav rau mam li muab thiaj los no na. Zuav ya tuaj. Cov no ces tsis yog cov muv nyob qhov zeb, cov no cov muv uas toj nqeeb. Xyov nej txhua teb chaws cas peb teb chaws peb hu tias muv toj nqeeb no na. Teb fab fab heev, tom no lawv daim teb ntoo los cov hav ntoo ces lawv los ib yam tsis luaj thiab ces fab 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 muv los ua tsev nyob rau tej no los tsis muaj tus pom na, tias hav khaub li hav khaub xwb ces tsis muaj tus pom na. Yuav txog xub muv na, twb me ntsis no no tsis ya os. Xub muv, ha, tsis nqaim, no mas ib lub yam hnab tshuav muab thaum es. Xub muv dub nciab nyob tim hauv, xub muv dub nciab tim tid, kuv tus niag tes taw dub nciab hauv. No mas ib teeb na yog hnab tsho tab, muab rov taw muab thau tim tsev hawb. Koj muab ua ntxiv los tsis ntxiv los ces ib tav su tuaj mam muab. Me ntsis mus tau nqaij tab sis mas luaj kom du lug rau ib ntsis kaj li thiaj yeej. Mus tau nqaij xwb tab sis mas ntshai ntshai muab thiab na, lawv tias tsis nyaum tab sis mas tsis tau muab dua thiab ces ntshai ntshai muab. Kuv tus txiv thiaj kav muab xwb. Plev tuaj ko. Ua, twb tsis tau muab mas ib ple, tus ple no. Tsis pom, saib kuv ya koj tsho sub. Tsis pom. Es cas koj qhuav txog koj xwb, tam sim mas ib ple. Twb yog kuv tsis muab. Kuv ntshai. Cov mus no me me tsis pom, tas yog tib nkaus yus. Muab pom los tsis los tsis nqa teeb tais tuaj hlawv los koj nqa teeb tais tuaj. Xub mus no coob tshaj plaws, tsis muaj teeb tais ntshe yuav tsis los noj, kuv tus txiv tsev mas ib ple lawm. Kuv ntshai ces kuv tuaj deb deb thaij xwb. Kuv ntshai ces kuv tuaj deb deb thaij xwb, kuv tsis kav mus ze lawm. Nws koj no cov khaub es nws tsheej. Ib ntsis koj qhov tias thaij saib. Paj toj ncaim. Tsob kuv tus txiv tsev tias paj toj ncaim, cas mus pem ces kuv mus ze zog. Kuv mas mus plev mas ob ob them lawm, kuv ntshai ntshai lawm. Kuv mas tsuas mus yog me ntsaum tej plev xwb ces tus cas kuv tsis, ho los ces mas plev kiag tib pliag mas kuv o wm kuv qheb tsis tau qhov muag ces kuv ntshai ces kuv tuaj deb deb thaij rau peb saib xwb na. Sawv daws nrog muab mus ua ke na, ib ntsis muab los saib puas muaj zib na. Xub mus dub, kuv mus tsom xub mus ze ze rau nej saib na. Tab sis mas kuv ntshai ntshai thiab os. Kuv tus txiv tsev twb mas ib ples. Xub mus dub nciab tim hauv no. Tsis muaj ib tug tauj nti. Ub, coob tshaj hauv, ntshe koj mus nqa teeb ntais tuaj. Koj tsis nqa teeb ntais tuaj oob kov tsis yeej os. Loj hos, coob tshaj plaws. Tsis tau hauj lwm, nqa teeb ntais tuaj xwb. Xwb dub nciab tom no na. Xwb dub nciab tom no. Dub nciab mus coob tiag tiag na. Kuv tus tsev nws qhuav luaj luaj tsob tauj xwb ces nws twb mus ib ple ces nws ntshai ces nws mus tho kev puag pem tuaj. Mus no tsis mas nws mus tho kev puag pem tuaj lawm. Ib ntsis mas tab koj tsaim o o. Ib ntsis koj yuav muab mas hais tuaj deb deb xwb. Yuav los ib xub mus noj mas tsis yooj yim li na. Tab sis mas lawv ib txhia yog lawv txoj hauj lwm ces lawv nquag mus yos muaj tab sis mas yus tsis yog hom neeg hov no ces cas muaj. Yus tsis yog hom neeg hov ces yus tsis tshua keej yom. Nkaus ya ya, nkaus ya ya tuaj lawm. Cov mus no me me, me me xwb ces nws tsis pom na. Tos nco ces tig nkaus yus ib ple xwb ntshai heev. Cov khaub ko tsis tso yos thiab cov muaj ntau. Fab thev ne, txhob fab mas, koj hais mas tsis tu tab, fab thev ntshe koj hais ntshe yuav tu lauj. Luaj kiag tej qhov koj dhia koj du lug ib si mus. Tus txiv tsev muab mus nram hav lawm. Kev dua dua koj rhiav yeej. Nyob puas los tsis los ces nqa teeb ntais tuaj. Nag hmo twb ib lub nab tsho tab muab hle ne, mus nrov taws muab thau ne. Kuv tus txiv tsev muab mus tim hav xwb mov dub dub, tsam ces nws liab ploog nram hov xwb. Ib tug sab ne, ib tug nplooj sab ne, ib tug me me tiag hos. Yog. Koj loj teeb ntais hlawv kiag mas loj na. Cov quaj me lawm. Kuv tus coj kuv tus me tub tuaj nyob puag tid, nws quaj quaj puag tid ub tid tuaj. Kuv tus me tub nyob puag tid na, nws quaj quaj na. Nyob me me aiv puag tid, coj tuaj tsis ntxwg zov ces nyob me me aiv puag tid ub tid, peb lub zos nyob puag tid na. Yog qab peb mam nyob, qhov twg nyob ceg twg na. Hlob no, koj tseem plhob kws ya. Tam sim no muab tsis los ces mus nqa teeb ntais tuaj. Tau kom ci hlob hlob muab pav. Tau kom ci hlob hlob tho. Koj muab, mus nqa teeb ntais tuaj hlawv. Mus nqa teeb ntais tuaj hlawv kom tuag. Ua tib tib saud. Ceev ceev faj os. Nkoj. Mus nqa teeb ntais tuaj hlawv. Ci ci tim hauv, mus nqa teeb ntais tuaj hlawv kom tsis tau tuag hab tseem coob tshaj, tseem nti lawm zaws. Puas yog ib tug ne? Mus nqa teeb ntais tuaj hlawv. Tuag tag sab ne puas yog? Ui, nws cov ya ya sub. Hlawv xub mus toj nqeeb tod. Tab muab sis mas nyaum nyaum li ces ua sab mas tsis los, ua sab mas tsis los ces nqa teeb ntais tuaj hlawv rau kom nws puas tau tuag tag, kom nws tuag tag rau mam muab. Lub kub tom hab os. Koj xab nplawm kom tuag no tsam ib kub tom. Tsev hwj ya los? Puas ya lawm? Puas ya? Tuaj qhov qab. Tsis muaj ib tug los. Tsev yeej tshuav tshuav vwm, tsev yeej tshuav tshuav vwm. Taw tseem ciaj ciaj tod, taw tseem ciaj tim ub. Koj rhuav taw rau koj xuas tes nqa no kiag thiaj tim no. Ua yuav koj tseem muab. Tam sim no ces wb muab no los ces mus coob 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 ces wb hlawv rau kom nws tuag mas thiaj los noj. Mus ya ua zaum ua zaum, ntshai. Koj muab ua zib tas ho. Koj thaw koj nqa kiag. Tuag tas as. Ob niam txiv ib txwm mus tau nqi ntag, heev tiag tiag hlawv hlawv hlawv, zub mus kuj nyiag ntag. Tuaj, tsis muaj ya tuaj, tsis muaj ne. Twb tsis nqa li. Tsis muaj dab tsi li. Xub mus tau nqeeb. Tu mas qhov zib qhov saum koj hauv koj tsis muaj zib kaj chab. Xub mus tau nqeeb, muab dub nciab na. Muaj zib ntau tiag tiag, ntshai ces muab nqhov no, hlawv ces dub nciab li no lawm. Los cov txiv tsis txawj uas muab mus ces muab los mus ces mus dub nciab li no xwb ntag. Tuaj tom nej no no. Koj mov, lawv cov keej keej muab ces lawv muab los daj rhuv ho, ob niam txiv tsis keej muab ces thaum kawg ces ib lawv ib co mus, ib co twb kum ntag, hluav taws no, cas noj los thiab. Tau. Tsis paub ua muab ces luag tej muab los ces daj rhuv yam qhov me me no, tab sis ob niam txiv tsis paub muab ces ntshai ntshai ces muab hlawv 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 ces thaum kawg ces zoo no. Koj sim noj kiag qhov sab. Ua thaj me me ko twb, thaj me ko twb. Zib ne, zib ne. Tsis paub muab ces muab hlawv hlawv. Tsawg lub koj no tag mas. Tsis paub muab ntshai, ntshai tsam ib ntsis mas plev ces muab hlawv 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 dub nciab li no. Twb xav tias hlub hlub mus tsis muab, tab sis mus tsis hlub wb mus plev kiag wb ces wb npau taws ces wb rho hlo hluav taws rau mus tua tag. Wb twb hlub hlub mus, wb twb tsis xav muab mus hlawv los mus tsis hlub wb mus tsis plev wb na. Wb tsis muab los lwm tus yeej tuaj muab mus noj ces wb muab kiag ces mus plev kiag plev wb ces wb ntshai wb dhia ces yog wb mus nqa kiag teeb ntais tuaj hlawv kiag tuag wb tsis hlub li lawm. Wb tsis hlub mus li ces, wb tsis hlub mus li ces wb muab mus hlawv kiag dub. Kwv noj tag tsis tag mas nrhiav nplooj ntej qhwv mas lub mos pem koj cas. Ua koj muab mos pem hlais hlais kiag. Muab kom huv huv rau. Ub, ya koj muab tw tsis. Qhov paj taws tag twb yaum poob kiag ib thooj. Ib thooj nyob no, ib thooj nyob pem no, ib tog nyob qhov no. Koj lub mos nta nyob puag twg? Ua tus dab tsi yam noj tab sis mas ntshai ntshai thiab ces noj deb zus deb zus deb zus. Noj. Ua tseem tshuav, tseem tshuav ib tug yam koj taub hau ko. Ua tus mus koj qab zej hoob caum. Thaij ze ze rau nej saib. Puas qab, puas tsim nyog qhov koj mas ub. Tshuaj ntiv tuaj rau ngov. Zis. Muaj sab koj na. Laj kiag mas. Qab kawg. Laj yam poob tag. Laj tiag hom. Txeej tag qab li. Muab tso rau lub npog. Muab ntim tau lub tais na. Muab ntim tau lub tais na, tau ib qab tais na. Nqa muab ib sim me nyuam tau noj. Noj tag mus luaj teb. Tshuav cov me nyuam ntau kawg. Nyuam no muaj me nyuam coob tseg na. Tuaj. Pem teb hav nrau. Yog wb los thaij zaj video los xaus li no, lub sij hawm no wb twb muab tau zib mus los lawm ces noj tag lawm thiab ces wb yuav mus luaj teb. Muab thaij los xaus li no xwb, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj caum wb thaum pib los txog rau thaum xaus no na. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus sawv daws yuav muaj leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yom. Puas tab ces ple kuv ib ple qhov no ces o o tsam no na. Lawm ces twb noj zib mus rau ces ua cas nws yuav zoo lawm thiab. Peb mam sawv daws mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaj na.